Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak di mana pun berada, kita akan coba belajar Iqra keempat halaman 6. Masya Allah, ada Iqra enam, empat lagi ya. Ada Ibu Yuli di Taiwan, orang Cianjur. Silakan, Bu Yuli. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadisu Musa. Hadi, ini titiknya nggak fungsi ya, bukan ini. Titiknya nggak ada. Hadisu Musa, hadisu Musa. Diulang lagi. Hadisu Musa. Hadisu Musa. Kemudian, ini ada dari Taiwan, ada dari Saudi, ada dari Oman, banyak murid saya. Qiradatan. Qiradatan khasi'ina. Qiradatan khasi'ina. Qiradatan khasi'ina. Kemudian. Tijaratan hadiratan. Tijaratan hadiratan. Kemudian. Munafikina munafikoti. Munafiqina munafiqati. Kemudian. Faqala li sahibihi. Faqala li sahibihi. Wa adabun, wa adabun golimun. Iya. Golimun. Benar nggak, Pak? Mana? Wa azabun azimun. Ain dulu. Oh. Wa adabun azimun. Wa azabun azimun. Adatun golidun. Azabun, kok adatun? Oh. Azabun. Azabun golidun. Azabun golidun. Sami'un alimun. Sami'un alimun. Pak, naik ke atas, Pak. Iya, naik mah ke atas yang ini. Iya, Latifan, ya. Ayo, ayo. Latifan khobiron. Latifan khobiron. Gofurun halimun. Gofurun halimun. Aliman hakiman. Aliman hakiman. Ila adabin golidin. Ila azabin golidin. Titiknya dua. Qanitatun hafidotun. Qanitatun hafizatun. Kemudian. Wa kutubihi wa rusulihi. Wa kutubihi wa rusulihi. Kemudian, bagus, pinter, kan cuman sering kadang-kadang lupa, ya biasa, namanya belum biasa. Kita udah lama juga inget, ya. Bina, baina, ya. Bina, baina. Dini. Dini, daini. Dini, daini. Ina, aina. Ina, aina. Kifa, kaifa. Kifa, kaifa. Kifa, kaifa. Kifa, kaifa. Pak, lanjut. Iya, lanjut. Lanjut. Hisu. Hisu, haisu. Hisu, haisu. Lisa, laisa. Lisa, laisa. Giro, goiro. Giro, goiro. Apa itu? Jiron ya, Pak? Khi. Jiron. Khiron, khairon. Khiron, khairon. Khiron, khairon. Gifu, goifu. Kok jadi ada gehu? Ada gehu. Kenapa jadi ada gehu? Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Bapak jangan ketawa dong, Pak. Aduh. Tenang naon, atuh kudu senang lah ripu, kasi ripu-ripu, meni ulah seri-seri acan. Dinikmati hidup, makanya da pinter mah, da can pugunu pinter ke masuk surga, ari pinter naker nipu batur mah. Ayo pinter, kelakuannya tebener, kernaon. Urang maker diajar, insya Allah, Allah maafkan keterlambatan kita, ya. Jadi ulah stres, tenang wae lah. Insya Allah, mudah-mudahan yang penting mah belajar terus. Jangan lupa sama Ridwan, belajarnya harus sering nih. Tinggal sering, mantep pokoknya. Percaya sama saya, ya. Harus sering. Insya Allah. Pasti mantep. Iya, biarin saya mah ditinggalin sekedap hega cara si Ratna tuh, Ratna, Bu Tika ditinggalkan sekedap tenanawan. Belajarlah sama Ridwan ya biar mantap. Tapi kalau boleh sih sama saya juga gitu. Jangan ditinggalin bapaknya. Anaknya di ini, bapaknya ditinggalin jangan juga. Ayo dibaca lagi. Ampun, ampun. Gifu, goifu. Kok jadi ada gifu? Gibun. Apa tuh, Pak? Hah? Oh, gibun. Gibun. Gibun, goibun. Malah ketawa sih, Bapak. Iya, karena kok jadi ada gehu? Perasaan nggak ada gehu. Gibun, goibun. Aduh, Yuli, Yuli. Nggak apa-apa, Yul. Tenang aja. Satu hal yang harus Yuli syukuri, alhamdulillah sudah ketemu di sini. Kalau Yuli di Hong Kong, di Taiwan, di Abu Dhabi, di mana, duit banyak, balik banyak duit, tapi ilmu teboga, kernaon hirup ya teguna, teguna temanfaat. Jadi nggak apa-apa. Apalagi Mbak Yuli ini kadang-kadang, "Pak Ari ini ke pesantren." Masya Allah, terima kasih. Tenang wae, Yul. Ngocor lah, insya Allah ya, ngalir pahalana. Ayo, gibun, gibun ya, bukan gehu ya. Gibun, goibun. Gibun, goibun. Kemudian. Waro'a, waro'aita. Tuh pinter. Waro'aita, walaupun ada ragu-ragu a, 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 nggak apa-apa kan weh. Waro'aita. Lako, lako, apa itu? Lakodun. Lakodun. Lain itu mah lagoizun. Oh, lagoidun. Ah, Yuli masuk ngabodor gitu. Apa hari malaman ngaji jeung Yuli mah seneng gitu nya, hirup teh sejan teu boga duit ge asal miliaran duit teh. Ah, alhamdulillah. Ayo nama gagantina Teh Usup, Teh Usup na teu masuk. Oh, kegantina teh. Oh, bener, bener. Biasanya ini Usup, Teh Usup na teu masuk-masuk. Teh Usup na keur jeung Pak Haidi wae belajar. Teu nanaon, biar mantep cenah. Sok, teu nanaon lah. Jeung saha oge, yang penting mah pinter. Lagoizun, lain lagoitun lah. Lagoidun. Lagoizun. Kemudian. Maimanatun. Maimanatun tuh bisa kan? Tenang ya, tenang. Lahu, Lahu syai'un. Lahu syai'un. Tuh, pinter. Terus. Jaitunni. Jaituddi. Tunya panjang, Yul. Jaituni. Jaituni. Zai, orang Sunda mah jaitun, jaitun. Mang jae wae, ah. Zai. Rapuh eta Z. Zai, zai. Zaituni. Zaituni. Kemudian. Ainaka. Ainaka. Jazaina, jazaina. Jazaina. Bagus. Bimusaiti. Apa itu, Pak? Bimusaiti. Boleh sin, boleh sa di situ. Bimusaitirin. Oh. Bimusaitirin. Bimusaitirin. Kemudian. Pakainahu. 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 Benar ini. Bukan. Ini kenapa jadi? Bukan. Astaga deh. Padainahu. Ya Allah, Gusti, itu jadi grogi lah, aing siapa ngejeng si bapak mah. Aduh, atau maklum lah, ketemu Sahrul Khan teh ya, KW 10. Padainahu. Kemudian. Pinter, ah. Ayo, ayo, Yul. Tenang. Li Adama fasajadu. Oh, pinter, tinggal cepet aja. Li Adama fasajadu. Li Adama fasajadu. Kemudian. La tara fiha iwajan. La tara fiha iwajan. Kemudian. Pajama'a, pajama'a kaidahu. Fajama'a kaidahu. Ulang. Fajama'a kaidahu. Fajama'a kaidahu. Li gulamaini yatimaini. Li gulamaini yatimaini. Bainahuma. Bainahuma. La. Hunya pendek. Bainahuma. Oh. Bainahuma la'ibina. Bainahuma la'ibina. Pintar. Yakidu. Yakiduna. Yakiduna kaida. Yakiduna kaidan. Yakiduna kaidan. Bima tufituna fihi. Bima tufiduna. Bima tufiduna fihi. Bima tufiduna fihi. Bi aidi safaratin. Bi aidi safaratin. Bi aidihi safaratin. Bi aidi, nggak ada hi-nya. Oh, bi aidi safaratin, gitu, Pak. Bi aidi safaratin, betul. Lila, apa itu? Lilai, lilai, liila, liila. Liila, liila, liila. Liila fi Quraisyin. Quraisyin. Liila fi Quraisyin. Liila fi Quraisyin. Raisyin. Raisyin. Iya. Liila fi Quraisyin. Li'ila. Li'ilafi Quraisyin. Pak, kemana kok ngilang? Li'ilafi Quraisyin. Li'ilafi Quraisyin. Ra, Quraisyin. Li'ilafi Quraisyin gitu. Ya, li'ilafi Quraisyin. Wa qalu ya waulana. Iya, wailana, jangan waulana. Hah? Wa qalu ya wailana. Oh, wailana. Lai makkada dada duda atu. Ya wailana. Wa qalu ya wailana gitu. Wa qalu ya wailana. Kemudian yaqulu, yaqulu. Yaqulu ya. Yaqulu ya laitani. Yaqulu ya laitani. Yaqulu ya laitani. Yaqulu ya laitani. Mana tadi? Bismillahirrahmanirrahim. Ini tinggal yang ini. Ya, Bima. Soirun, soirun ababila. Toiron, bukan soi, ma to, toiron. Toiron ababila. Ini Teh Yuli itu kalau belajar sebentar lagi aja sering sama Mas Ridwan. Insya Allah deh. Karena Ridwan itu lebih sabar daripada saya. Dan biasanya, ya, jangan minta sebentar sama Mas Ridwan, 1 jam terus aja diulang-ulang. Selembar diulang, diulang. Dia lebih sabar. Gitu loh ya. Jangan enggak nih. Gitu. Insya Allah, Pak. Bukan promosi, kalau sama Mas Ridwan kan bisa kapan aja. Bisa jam segini, bisa jam seberapa gitu. Gitu ya. Ini bukan soiron ya, toiron. Toiron. Toiron ababila. Toiron ababila. Ababila. Toiron ababila. Toiron ababila. Kemudian. Kaifa, fakaifa kana nakiri. Fakaifa kana nakiri. Fakaifa kana nakiri. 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 Fakaifa kana nakiri. Fakaifa kana nakiri. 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 Fakaifa kana nakiri. Coba lagi. Fakaifa kana nakiri. Ah, bagus. Kemudian? Enggak, Pak. La raiba fihi. Hah? La raiba fihi hudan. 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 La raiba fihi hudan. Ayo. La raiba fihi hudan. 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 La fihi hudan. Hudan. La raiba fihi hudan. La raiba fihi hudan. Iya. Kemudian Bapak. Pintar. Ya. Selembar lagi ya, nenek saya minta maaf. Oh ya, lima deui lah. Bu bau. Bu bau. Ibu bau, jangan. Bu bau. Yang ini. Tuba, ayo, tenang aja. Tuba, tauba. Tuba, tauba. Supa, saufa. Sufa, saufa. Jafa, jaufa. Jufa, jufa. Jufa, jaufa. Jufa, jaufa. Lau, apa itu? Lauha. Lauha, luha, luha. Luha dulu. Luha, lauhan. Luha, lauhun. Ada hunnya. Oh, luha, lauhun. Luha, lauhun. Soma. Pak. Iya, ya. Bener nggak? Soma, soma. Soma, soma. Soma, soma. Riba, rauba. Riba, roiba. Ba, roiba. Riba, roiba. Kemudian. Mata, mauta. Mata, mauta. Lila, laila. Lila, la, lila, laila. Ana, auna. Ain, ana, auna. Ana, auna. Ana, auna. Ina, aina. Ina, aina. Mauidotin. Mauizotin. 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 Liza, apa itu? Liza. Lizaujika, lizaujika. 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 Kemudian. Auhalaha. Auhalaha. Aulalaha. Auhalaha. Auhalaha. Kemudian konsentrasinya terbagi sama nenek nih. Padahal udah pinter. Nah, nggak apa-apa, nanti saya bacakan lagi dari awal ya, dari ulang-ulang lagi biar dimantepin nanti. Terus, ya, masyau. Masau fihi. Panjang, masyau fihi. Masau fihi. Masyau fihi. Kemudian. Ahau ya, ahauka. Akhawaika. Oh, jadi bahasa Cina baca Quran teh. Akhawaika. Aduh, lucu Yuli nih. Masya Allah. Ya Allah. Ampun. Akhawaika. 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 Kemudian. Mau'udatun. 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 Kalau dihentikan gimana? Mau'udatu. Mau'udah, mau'udah. Masih bisa? Satu lagi? Enggak, Pak, udah, makasih ya, sampai sini aja. Nanti saya ulang-ulang ya. Ya. Baik, nanti saya ulang-ulang, silahkan. Nah, nanti di rekamannya ada ya. Saya ulang-ulang dari atas, dari yang tadi. Biar Bu Yuli itu tinggal banyak latihan aja nih. Saya baca lagi dari halaman 10 ya buat Bu Yuli ya. Silakan. Boleh turun. Nanti saya rekamannya saya tambahin ya. Biar Bu Yuli saya sentak-sentak ya. Saya sentak-sentak, saya ulang-ulang. Silakan. Ini buat Bu Yuli. Halaman 10. Bismillahirrahmanirrahim. Li Adama fasajadu. Li Adama fasajadu. Li Adama fasajadu. La tara fiha iwajan. La tara fiha iwajan. Fajama'a kaidahu. Fajama'a kaidahu. Li gulamaini yatimaini. Li gulamaini yatimaini. Bainahuma la'ibina. Bainahuma la'ibina. Yakiduna kaida. Yakiduna kaidan. Dibaca apa adanya. Yakiduna kaidan. Bima tufiduna fihi. Bima tufiduna fihi. Bi aidi safaratin. Bi aidi safaratin. Li ilafi Quraisyin. Li ilafi Quraisyin. Wa qalu ya wailana. Wa qalu ya wailana. Yaqulu ya laitani, yaqulu ya laitani, tairan ababila, tairan ababila, fa kaifa kana nakiri, la raiba fihi hudan. Kemudian ini tuba, tauba, sufa, saufa, jufa, jaufun, luha, lauhun, soma, sauma, riba, raiba, mata, mauta, lila, laila, ana, auna, ina, aina, mau'izatin, mau, lain mau dijedotin, lain mau'idah nasihat. Mau'izatin li zaujika au halaha, au halaha, masyau fihi akhawaika, akhawaika, mau'udatun, mau'udatun, dihentikan jadi mau'udah. Itu Bu Yulia, tolong diulang, dipelajari lagi. Insya Allah, Mbak Yuli itu sudah hebat, sudah bagus. Cuman tinggal banyak ngulang aja. Banyak ngulang dan ngulang. Ntar seperti Bu Tika tuh pandai ya. Seperti semuanya pandai. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.